Halo, assalamualaikum teman-teman semuanya. Ini tuh aku ngerekodnya jam setengah 2 ya teman-teman. Dan lihat ini tuh wes musim gugur tuh, musim panas menunggu. Jadi berhubung di depan rumah itu ada nih pohon mangga, jadi ya daun-daunnya itu pada jatuh kabeh. Gak cuma di situ, nah di sini juga itu wes diorat tarik adik. Tutup-tutupnya itu wis diorat tarit. Nah, jadi iki setiap hari tak sapu tapi cuma nek sore ya teman-teman. Soalnya nek sore disapu iku pagine juarang banget daunnya. Nah, kalau pas siang itu kan ada angin. Jadi ya ngene iki. Anginnya podo banter jadi daunnya podo jatuh. Apa, Dek? Ya. Makasih sayang. Sama-sama. Tuh, angin. Nah, iki tutup-tutup galon iki juga laku teman-teman ya. Jadi dilumpukno. Iki berhubung punya anak kecil ya diorat tarit. Nek bar tak lumpukno diorat tarit maneh. Be. Jadi lumayan oleh duit saidik-idik ya wis disyukuri. Wong ancen ya tutup-tutup ngene iki lho teman-teman. Nah, ini daripada mubazir jadi tak kelumpuk nih. Iya, jadi untuk nek ngedar rosoke gak di tempat rosok teman-teman, jadi khusus di tempat beli tutup, jadi nanti di sana bisa diolah lagi gitu. Maaf suaraku lagi serak-serak gemlodak beberapa hari lagi KO, jadi ya maaf suaranya agak mbuh piye. Oh. Haikal mama apa? Pentol. Beli di mana? Oh, di sana di tempat Om. Mama. Oh, mama yang beli. Beli berapa? 3. Pinter. Mama. Bek kakak. Pakai uangnya siapa? Loh, uangnya siapa? Uangnya uangnya mama. Pinter. Ini adik juga lagi pilek guys. Mama disayang ya Allah. Subi. Siapa itu? Medi. Kakak Medi. Kakak Medi. Kakak Kevin rumahnya mana? Itu kakak Medi. Iya. Loh guys, iki angine wis koyo ngene. Wih. Itu jam setengah 2-an lewat koyo ya. Angine dan kemarin tuh sempat kayak ular-ular iku padha teng gerandul ngono. Nah, iki wis angine bener-bener semilir iki nang tempat galon. Mam pentolnya sudah? Sudah. Timam mama boleh? Timam mama boleh? Boleh. Gak apa-apa. Medi tuh. Medi. Suasananya wis ngene iki teman-teman. Emang nok kampung ya, jadi ya sepi. Ya udah, aku cuma mau update tentang perkembangan di tempat aku dan juga cuaca di sini lagi panas-panasnya, terik-teriknya gak pernah hujan cuman sekali tok iko. Dan ini juga lagi musimnya batuk pilek. Aku sama adik Haika juga wis kena mulai batuk pilek. Ya semoga pokoknya saya bisa nonton videoku diparingi sehat walafiat, rezeki lancar, berkah barokah ngono ya teman-teman ya. Aku pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah Dek. Dadah, bye.